bâdâ tapay ghâggâr, ta' ètemmo sè andi', maka tapay tersebut menurut pandangan fikih nèka termasuk luqatah. Artinya termasuk barang temuan. Maka karena barang temuan, maka berlakulah hukum fikih. Napa hukum fikihna? Bahwa setiap luqatah harus, lamon dua pilihan, nomor sèttong èkala', diselamatkan. Dhâddhi èkala' dalam rangka menyelamatkan. Dhing la èkala', pas èpokon umummaghi neng è masjid otabâ neng tempat keramaian minimal seminggu. Sementara sè ètemmo nèka mangkèn bahanna berupa tapay. Dhing la ètemmo, menurut konsep fikih kodhu èumummaghi neng masjid otabâ neng tempat keramaian, mon bânnè masjid, pasar, apa. Dâ' remma pengumuman, telah ditemukan tapay, ta' ollè èjellassaghi kalabân detail, coma kriteria. Telah ditemukan tapay neng è lorong, cokop pon. Pasèra yang merasa kehilangan, hubungin kaulâ, nama Muhammad Lutfi. Mon tapay èsabâ' seminggu, kira-kira bucco' napa bhunten? Nah, sementara hukum fikih, lamon èkala' ta' ollè, tamalluk ta' ollè, karena anyama luqatah. Nah, ka'dinto nyamana fikih ansi, fikih tanpa pendamping. Maka mon pas anu, ajhâr fikih kodhu bâdâ pendamping. Napa pendamping? Khusus kaangghuy persoalan tapay nèka kodhu bâdâ ilmu sè laèn, contona akantha ilmu tasawuf apa. Dâ' remma pertimbanganna. Lamon bâdâ tapay ètemmo neng è lorong, èkala' diselamatkan, jhâ' ngangghuy hukum fikih, ngangghuy hukum tasawuf, dâ' remma. Èkala' ghâllu yâ latèn. Bâdâ pertimbangan, dâ' remma. Lamon èumummaghi adhântè' seminggu otabâ tiap Jum'at, maka tapay tersebut bhâkal bucco', bhâkal rosak, dhinèng marosak bhârâng nèka termasuk mubazir. Dhinèng mubazir kadhâng termasuk ikhwana syayatin. Innal mubazirina kanu ikhwana syayatin. Maka dâ' remma. Kodhu ollè èdhâ'âr, carana dâ' remma. Ètèmbhâng ghâllu, marè ètèmbhâng, ètemmo kira-kira perkiraan arghâna, kalabân èkèbâ dâ' ka orèng ahli di bidang tapay. Lamon tapay nèka règhâna bârâmpa? Tokang tapay ngoca', "Oh, nèka 10.000." "Oh, èngghi pon. Empèyan aberri' règhâ 10.000, ghi?" "Èngghi." Pas diumumkan marè nèka, telah ditemukan tapay, barang siapa yang merasa kehilangan, tolong hubungi Lutfi. Ollè lèma', ollè 10 arè dâteng orèng. "Èngghi pola panjhennengngan sè mengaku nemmo tapay ghulâ?" "Èngghi." Tanya'aghi, "Sanapa tapay empèyan?" "Tapay ghulâ parkiraan 3 kilo." Tèngghu sesuai. "Arghâna sanapa?" "Arghâna ghulâ sè mellè 15.000." Pas èkabâlâ, "Sapanèka, Pa'. Kaulâ marè adhâ'âr ka tapèya panjhennengngan. Ghulâ marè konsultasi ka dhâghâng tapay, ka'issa dihargai kalabân, napa nyamana? Arghâ 10.000." "Oh, èngghi." Dhâddhi dâ' remma. Panjhennengngan mangkèn èghântè'ana obâng bi' ghulâ 10.000. Nah, ka'dinto nyamana ilmu pendamping. Karena ponapa? Ta' mungkin ngangghuy konsep fikih karena bahan sè ètemmo nèka nyamana pagghun kodhu èumummaghi tiap minggu. Mon pas tadâ' ngako sampè' sabulân kan pon sobung sama sakalè. Nah, ka'dinto fikih nyamana. Pas conto sè nomer 2 ghi' bhuru. Dhimèn bâdâ santrè tomporan nèka was-was. Akhèrra bi' abuya èolatèn, arapa santrè ma' was-was. Ternyata ta' endâ' mandhina neng è Blumbang. Anapa polana? È tomporan ka'dinto sampè' mangkèn mon awudu neng è kolam, rajâ kolam, kira-kira lanjhâng 50 meter, lèbâr 25 meter. Karena gara-gara ma'ul musta'mal. Dhâddhi mon awudu, sret, nawaitul wudu'a, kan aèngnga ghâgghâr ka bâbâ. Dhing aèngnga ghâgghâr, berarti aèng sè ghâgghâr musta'mal. Pas engko' bilâ ngala' polè, mon pas teppa' ka sè ghâgghâr kan, berarti awudu ngangghuy aèng musta'mal. Dhâddhi dhing awudu, sret, marè ghâgghâr pas aèngnga kowar. Yâ jhâ'. Dhing la marè yâ jhâ' awudu polè berikutnya. Marè nèka yâ jhâ' polè. Dhâddhi dhing awudu ta' marè mon 10 mennit. Anapa? Gara-gara ngojâ' aèng. Lah, Pak, bi' abuya pangghi, Pak. Nyamana makèn dhâddhi ustad ka'dinto. Lahèr kanè. Dhâbu, "War, bâ'na rèya fikih ansi, artèna ajhâr fikih malolo. Iyâ, pajhât bâdâ aèng musta'mal bâdâ, tapè bâdâ okoranna. Sè penting, aèng sè èghuna'aghi bânnè aèng sè ètadâin sacara langsung." Dhâddhi, ompamana ngala' lo'-cello' pas awudu, cret, ètadâi langsung, pas èkawudu polè otabâ èangghuy ka, napa nyamana, ka bhâdhân sè laèn, nèka arè musta'mal. Kèng mon aèng nga' tasè' rowa nga' lèbâr nga' blumbang, yâ tadâ' musta'mal. Nèka lucu. Dhâddhi, dâri fikih ansi. È blumbang ka'dinto aèng dâri tèmor. Dhâddhi, napa nyamana? Mata air, napa nyamana? Sombherra dâri tèmor. Dhâddhi, santrè ka'dinto ta' endâ' awudu neng è bârâ'. Anapa polana? Karena merasa aèng sè aghili dâri tèmor, marè èwuduin orèng di tèmor. Dhâddhi, ka'dinto nyamana. Dhâddhi, mon ano kajian fikih ka'dinto, bâdâ beberapa kajian sè kodhu èdampingin kalabân pangataowan sè laèn ma'lè ta' bhâtal. Conto sè ghi' bhuru. Bâdâ orèng awudu, cret. Marè ka'dinto ta' sengaja maso'aghi tanangnga ka aèng. Padâ maso'aghi, kèng sè partama aniyat, direncanakan, sè nomor dua ta' direncanakan. Tapè konsekuensi hukumnya berbeda ternyata. Mon pas èyano, èpadâ roma nyamana, èpadetèl terros was-was di budina. Sami sareng lambâ' penjelasan tentang niyat. Niyatta solat bâdâ tello' model. Nomor sèttong, kodhu muqaranah. Artèna muqaranah nèka abhâreng antara niyat bân kalakowan. Di usalli fardhu dzuhri arba'a raka'atin mustaqbilal kiblati adaan lillahi ta'ala. Ka'dinto kodhu abhâreng, cè' pon maso' di dalam takbir. Pas bâdâ santrè neng è Temporan asolat tarawih. Sènga' takbir nèka, Allah. Allahu Akbar. Pèrèng mon abuya, sapa rowa mon awudu tèngèr kènè' sowarana. Dhâbui polè, "Apa, Cong? Bâ'na mon takbir ma' cè' lancèng." Ghi' ta' dâpa', dhâddhi neng Allah sambi ngoca', "Usalli sunnatat tarawih raka'ataini mustaqbilal kiblati." Dhing dâpa' ka lillahi ta'ala, Allahu Akbar, buru. Adhâbu arèya mon fikih, dhâbuna Abuya, lamon tadâ' pendamping. Dâ' remma abâli ka dhâbuna Imam Syafi'i. Muqaranah rèya bânnè pas semata-mata pas gara-gara nyamana atakbir rajâ ngan. Anyambâ polè ghi' ta' dâpa' ka lillahi ta'ala. Dhâddhi, dâ' remma tarana ghi' cokop. Lillahi ta'ala, Allahu Akbar. Artèna di dalam niat tersebut ta' ècamporè kalabân parkara laèn. Conto polè, lambâ' bâdâ peristiwa akad nikah neng è Socca. Sè ngakad almarhum Man Munir. Pas kamantanna, begitu halan, pas bismillah ghâllu. Bismillahirrahmanirrahim. Qabiltu nikahaha wa tazwijaha. Pas bâdâ kèyaè kasorang. Ta' sah. Ta' sah. Pas sèttong ngoca' ta' essa, parèksanè, "Anapa ma' ta' essa?" Polana ta' mubasyarah. Karena menurut fikih kodhu mubasyarah. Sè maksud mubasyarah dâ' remma. Billahi, anu, halan qabiltu nikah, ta' ollè alako laèn. Èjellassaghi, bânnè sanèka mubasyarah nèka artèna tidak mengerjakan perkara lain. Sayyidina Ali bin Abi Thalib ketika akad nikah, bhunten bânnè halan qabiltu nikah bânnè. Malah Sayyidina Ali ghi' bismillah, tahmid bân shalawat. Dhâddhi ta' ponapa, ta' ponapa. Pokokna jhâ' alako parkara laèn. Contona, "Ankahtuka wa zawwajtuka halan," pas ghi' kaulâ ghi' asholat sunnah dhimèn. Ghi' pabhâjâng ghâllu. Dhing la marè, "Assalamualaikum, assalamualaikum." Pas qabiltu nikah halan nèka nyamana ta' mubasyarah. Anapa? Karena yèn laèn parkara laèn. Dhâddhi ompamana bismillah, ta' ponapa. Karena napa? Karena pagghun ittisal. Pagghun ittisal, bismillah nèka ta' megghâ' ka pembicaraan sè awwal halan ka qabiltu ta' megghâ'. Dhâddhi ompamana terrossaghi èngghi ka'dinto terhadap parkara-parkara sè kadhi ka'dinto kodhu èdampingi kalabân parkara sè laèn. Mangkana neng è Safina, dârina detail kaangghuy orèng ka'dinto ta' kalèro. Sampè' èbahas tentang wa harakatul Fatihah. Dhinèng harakat Fatihah, wa tasydidatuha, bân tasydid iyâ Fatihah masih dibahas. Wa bismillahirrahmanirrahim, bâ'en harkat kasra, sukuna sekian, anapa polana? Ma'lè ta' kalèro orèng. Kèng ghârâ-ghârâ ka'dinto pas bânnya' orèng was-was, dhing la maca bismillah. Allahu Akbar. Pas maca. Bis, bis. Sampè' polana èpaleddhu', jhân sampè' kalèro. Bismillahirrahman. Nèka bâdâ, bânnè ghâbâyân, realitas. Ar-Rahman. Tarètan dân kaulâ sè maca Ar-Rah, dhâbui bân Kè Mujib almarhum. Kodhu ngono, nè' maca ya biyasa. Hanya dibedakan antara Ar-Rahman bân Ar-Rahman. Ta' osa Ar-Rah. Mangkana bâdâ hadis sè adhâbuwâghi al-mutasyaddiq, orèng sè mapoko', sè ghârâ-ghârâ tasydid was talebbi ka'dinto halakal mutasyaddiqun. Bhâtal, rosak orèng-orèng sè mapoko'. Ada nèka. Bâdâ jhughân kasus sèttong ghuru nèka. Kan neng è kitab-kitab fikih dhâbuwâghi, "Wa yusannu raf'ul yadaini inda takbir, wa huwa ayyuhadhiya al-udhuna." Bahwa èsonnataghi ngangka' tanang nalèkana takbir, èngghi ka'dinto kalabân ajhâjhârin napa nyamana, kopèng duwâ'. Di Allahu Akbar. Nah, gara-gara waswas karena fikih ansè ca'na ghellâ'. Ka'dinto dhing la asolat, ta? Bâdâ sè ajâgâ neng è budina. Dan kaulâ marè tabhâreng nèka bhâreng Saiful. Dhâddhi, Allah, pas santrèna mator, "Cokop, Akbar." Lha, ka'dinto nya, kaulâ pas mèkkèr, arèya bânnè wara', bânnè alèm, karena berpandangan ayyuhadhiyal yadu al udhuna. Tanang ghellâ' kodhu abhândhingin, ajhâjhârin ka kopèng. Padahal kodhu èdhâmpingin kalabân pangataowan sè laèn, dâ' remma sunnat, ta' èngghi ngangka' tanang. Dâ' remma ngangka' tanang, èngghi sakadâr ngangkat. Ta' kodhu pas srit, loros kalabân lobângnga kopèng, bhunten. Sret. Sawajarra orèng atakbir. Ponapa èngghi bhâsa? Dhâddhi, bhâsa raf'u ka'dinto dâ' remma. Raf'u kowa èngghi ngangka' tanang di luar kebiasaan, lamon nga' nèka nyamana ta' ngangka', mon nèka ngangka'. Dhâddhi, ompamana loros ka bâu èngghi cokop. Èpadâpa' ka kopèng cokop kèya. Tapè ghi' jhâ' tèkèr dâpa' ghi' tèngghi ghâllu, tèkèr usaha jâgâ. Ka'dinto sampè' mangkèn bâdâ orèng. Bân ta' bisa paènga', sampè' pottrana dâteng dâ' dân kaulâ bulân Ramadan ghi', Bu. Abdhina nyo'ona tolong rèng seppo paènga'aghi, napa? Dhing la asolat ta' ka'dinto, manjheng, kan soko duwâ' kodhu ella'. Ka'dinto pagghun adhikanan orèng. Dhâddhi, sokona pateppa' sè kangan, pateppa' sè kacèr, padâ, Bu. Dâ' remma cokop lèbârrâ soko. Ampon cokop. Mon pas santrèna ngoca', "Anu, ka'dinto, korang lèbâr." Lèbârin polè. Nah, sè dhâddhi parsoalan, orèng ka'dinto binè'. Dhâddhi, kaangghuy temmo ngaonèngè jhâ' soko nèka ella' bân ta' ella', rokonna kodhu dâ' remma. Kodhu èangka'. Bilâ èangka', otomatis aurat bhâkal paddhâng. Padahal nalèkana orèng asolat mokka' aurat berarti bhâtal, berarti solatta ta' sah. Dhâddhi manjheng ghâllu. Kan kaulâ cè' rèpot sè jâgâ. Dhâddhi, dhing la asolat, ta? Adhikanan kompoyya otabâ sèra? Abâssaghi, na'. Èngghi, manjheng ghâllu. Seddheng, seddheng. Cokop, cokop. Abâssaghi, bukka'. Èngghi ampon cokop. Oh, iyâ. Pas mangmang, Allahu Akbar. Parappa'na solat, ya, èangka' polè, èabâssaghi. Pas pernah cè' pon èbâlâi, èberri'i metode bân ponakan. Anu saos bi' ajunan. Ngobângè sajâdâ, sajâdâna sabâ' è bâbâ, sajâdâna okor. Dhâddhi, tinggal solat, ta? Sabâ' ka okoran sesuai neng è sajâdâ. Opamana nga' ka'dinto, sabâ' dinna'. Dhâddhi la atakbir, Allahu Akbar, pas èbukka' anu, nèka napa nyamana? Rokona tèngghu. Cocok. Dhâddhi kan sampè' ghi' bhuru bulân Ramadan, akhèrra dân kaulâ mator, "Anu, Bu, nyi, panjhennengngan nèka nyamana waswas. Bânnè syar'i. Waswas ka'dinto cara sètan kaangghuy marusak ibadahna seseorang." Neng è kètab èsebbhuttaghi. Bâdâ kètab nyamana Talbisu Iblis. Dhâddhi, cara iblis mengkaburkan sebuah ibadah atau tata cara ibadah èngghi nga' ka'dinto. Lah, ka'dinto sè maos Fatihah ta' ghellem marè. Bis, bis, bismillahirrahmanirrahim. Ma, nir, ro, nir, nir, ro, nir, ro, him. Akhèrra ghulâ mator, saka'dinto, Pak, Pak. Dhâddhi, panjhennengngan justru bânnè mencari sah kalabân cara yang sah, tapi membatalkan perkara yang sah kalabân cara yang batal, ka'dinto ghulâ. Dhâddhi pas abit. Abit, Pak, dâ' remma engko' rè, Cong. Sè asolat mon dâ' iyâ ma' pot-rèpot ghâllu. Lah, ka'dinto nyamana ampon maso' talbisu iblis. Sakejjhâ' aghi' pas ta' endâ' sè asolat. Insyaallah saka'dinto malè rot-torot. Ngaten kaulâ mator manabi abuya solat nèka. Dâri bâbâ marè awudu, srèt ghun ongghâ. Allahu Akbar. Tadâ' pas. Usolli, usolli, usolli. Allah, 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 Allahu Akbar. Sobu. Langsung ongghâ. Allahu Akbar. Aruku'. Biyasa normal. Padâ bu abdi. Arèya bâ' nyamana so' maho so' aghâghâr ka ta' khusu'. Arowa carana anoro orèng èdhâbuwâghi. Ngarati kabbhi ta' omes. Pas èparèksanè, awudu neng è dimma mon neng è Blumbang? Awudu neng è di lao' sè ta' èjhâlânin aèng. Polana tako' mesta'mal ghellâ'. Pas èdhâbuwin. Dhâggi'ân mon parappa'na wudu jhughâ'aghi, èdhâbuwin. Bâdâ santrè sè èpakon. Dhâddhi ngawudu, èabâs ghâllu aèng. Mon bâdâ aèng sè ajhâlân lèmor, èkower. Awudu sakalèyan, kower. Awudu, anu, ngala' du kalèna, kower. Jhunggâ'aghi dâri budi. Terros rungem. Ta' bârâs. Dikabit li-bâliyân bân santrè sampè' kennal. Pokok mon arowa wudu ollè jhunggâ'aghi, dhâbuna. Jhunggâ'aghi bâlâ dâri budina bârâs. Alhamdulillah, mangkèn anu, napa nyamana? Pottrana mondhuk è Cangkreng. Tanya'aghi bi' kaulâ. Sampèyan ta' anu, pagghun was-was. Alhamdulillah, manabi ta' èdhukanè kèyaè abdhina ta' bârâs. Pottrana nèka ngapengaruhin bân rèng seppona, ghânèka èburu. Carana wudu, carana sabhârâng kalabân detail, tapè ta' èberri' referensi yang lain. Akhèrra lambâ' pas para' komat lagi, para' noro'aghi bi' kaulâ kabâlâ. Mon è kanto sebbhung aèng musta'mal, ya. Apa-napa polana? Lambâ' kan è Cangkreng ta' ngangghuy bak mandi nga' mangkèn, ngangghuy eppèt. Karna ngangghuy eppèt, ngangghuy eppèt nèka masthè ta' musta'mal, ya. Pagghun alabân ka kaulâ. Tapè kan awudu ngosap, dhâddhi ngallè, dhâddhi ngosapana aèng sanèka. Kan aèng sè èosapaghi, aèng sè aghili, dhu ta' dhâddhi mon sanèka mbiyan, yan. Ghiyâ dâ' remma kodhu ngala' aèng dâri attas, pas osap dâri attas, srèt ka bâbâ. Mon diulang berarti musta'mal dâri bâbâ ka attas. Ghânèka nyamana, napa nyamana? Malaèn was-was. Bân bânnya' orèng-orèng was-was sè laèn. Bâdâ orèng Kalompangan nèka was-was ka anu. Wa mubtilatis shalah, parkara sè abâtallaghi ka salat ka'dinto. Wa mubtilatus shalah al-aklul qalil, adhâ'âr sè sakonè'. Lamon bânnya' mutlak ampon dhâ'âr sè sakonè'. La, karna dhâ'âr sè sakonè', contona ka'dissa' neng sarana kan èkabellè di antarana bâdâ dhâ'ârân tersisa neng è ghighi, parappa'na asolat pas è ghighi nèka bâtal. Dhâddhi, dhing asolatta nèka mangkèn, anu, asikat ghâllu. Asikat, mangmang. Polana napa? Karna bâdâ dhâbu, "Wasyurbu," bân ngènom. Napa sè èmaksud ngènom nèka? Di antarana èjellassaghi bâdâ copa pas èseddhot. Dhâddhi, dhing la, anu, napa nyamana? Marè anu, marè èsikat èlang berarti kakanan. Pas tako' copana bâdâ sè tersisa neng, ya, neng napa nyamana? Neng è lèsanna. Dhâddhi, ngasolat nèka, acopa ghâllu sampè' kerrèng, kerrèng pas solat bâdâ lambâ'. La ka'dinto dârina was-was akibat memahami keterangan fikih yang salah. Dhâddhi, sè èmaksud ka'dinto al-aklu berarti berniat kaangghuy ngakan. Contona, Allahu Akbar, parappa'na ojhân, pas èpadhângnga, parappa'na aèng aghili, pas èseddhot. Dan ini kan nyamana berarti asy-syurbu, ngènom. Tapè lamon sakadâr bâdâ tekka'an neng è ghighi, dipakalowar mon karassa. Mon ta' karassa, jhâ' nyamana ta' karassa. Mon parkara ta' karassa nèka ta' ècapo' hokom. Ka'dinto fikih. Maka, karena nèka sè èkajhi fikih, dhâddhi dhâggi'ân mon teppa' ka persoalan-persoalan enga' ka'dinto. Ka'dinto Sayyidina Ali bin Abi Thalib pernah ètanya'è orèng. Pertanyaanna, bâdâ orèng asolat. Ah, kaloppaè nèngghi. Sayyidina Ali èngghi, mon ta' kalèro. Mon ta' kalèro, kaloppaè. Asolat. Dhing la assalamualaikum, assalamualaikum. Pas sè ètongko'è nè pas aghuli. Ju'-gerju'ân. Curiga, apa rè ma' ju'-gerju'ân? Dhing tèngghu ternyata rèng binè'. Dhâddhi rajâna orèng, sampè' ta' ètemmo jhâ' orèng. Sayyidina Ali adhâbu, "Bâdâ ka' ghânèka, sobung kèng ompamana. Mon ompamana ta' osa tanya'aghi." Kamma bâdâ orèng dhâddhi rajâna, tèngghu ta' ètemmo. Jadi, bânnya' kadhâng-kadhâng pertanyaan sè sobung objek, kakè ngètanya'aghi. Dhân kaulâ saka'dinto saos, terros pamit, ta' kowat toju' bi' abit ghâllu. Apa? على هذه النية وعلى كل نية صالحة وعلى ما نوينا ونوى الحاضرون ونوى صاحب الحاجة إلى حضرة النبي المصطفى سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. الفاتحة. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين وتابع التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. ربنا اجعل جمعنا في هذا المجلس جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا منا ولا معنا شقيا ولا محروما. ربنا علمنا ما جهلنا، وانفعنا ما علمنا، واحفظنا ما قرأنا، وارزقنا فهم النبيين وإلهام الملائكة المقربين، برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.